original. Ibo bale chita photocopy. Tabali na original. Amen. So mwine sale chita original adi capable. Lekeni ndemi eba. Jonas muna shimuita shani Jonas. Okay. Jonas babu mina kudisabi. Bantu babi batoto kanya hapo bula ndo Jonas na ipo Jonas afo. Amen. Ibi Satan atuma isabi. Muna ndo kumina Jonas. Muna ndo history ya Jonas. Kupu hapa panse. But lesa wa Jonas. Akoka Jonas na kumumala ya isabi. Lekeni lesa lelo. Akukonge na kumumala ya problem yako. Lekeni lesa lelo. Akukonge na kumuchalo chabaloji. Akonge lefi yako. Achite file achite la Jonas. Akufunye mumala ya baloshi. Akufunye mumala ma problem. Akufunye mumala ya poverty. Akufunye mumala ya divorce. Ipinela. Na mudira chete kelu. Pokera mushila kwa Alikoka Jonas. Bambi bali seka Jonas. Na bantu ba seka Jonas bamubika mamesha. Fine mafia isabi. Ngondo ye chapo fiapo. Amen. Na kubatibala na fine. Lesa wa Jonas. Ale shiba Jonas mushina yakwe. Amesu yale saidi ku Jonas. Lekeni amesu yale saidi mu life yakwe. Lesa ale kushiba yo mushina yakwe. Fine yale kushiba yo mushina yakwe. Lekeni lesa amesu yale sa ise mukulando ku control life yakwe. Na kuba kubika muchalo chabaloshi. Lesa kukonke na kuba ikata life yakwe. Mumanda mu forest. Lesa kukonke. Ruwa kupera toto deliverance. Amen. Isabi ya isa transport ya Jonas. Amen. Basi Jonas babubika mameshi. Ameshiku. Bana mwana wa Jonas hapa naipo. Amen. Na Isabi tawele muja akalefa mameshi isa yakala kumuda every day. Amen. Ba imbi bachita na chidilo. Ibachita na chidilo chapwa. Amen. But bala chita chidilo Isabi ya isa transport ya Jonas. Amen. Jonas talekwa transport batiresa tuma Isabi. Ibuna ndo Isabi kusa transport ya Jonas. Lekeni na iwe aba balo shibale kuchisha, bale kuluisha, bale chita company muna ndo iwe, udi president, udi deputy, ulepita bale chita company. Lekeni ndemba na kubalela na shari. Ibi bale ingira ma meeting. Lekeni ma meeting yabo. Ngobalela ndo bufi. Ichinje chisuma ulife yakwe. Amen. Ibufi bonsi fiance balela la. Uma meeting ya wabaloshi. Ichinje fisuma. Ichinje fisuma. Ichinje fisuma. Ngamuna kubale tumapo spirit yakufa. Ndiye shubale sana na ine batu spirit yakupa abantu sana. November, December. But wose mwana wangu tete kufa. Amen. Wandi wose tete kufa. Na mibika umulopa wa Yesu Kristo. Na imwe na familia yenu. Na mchita invisible kudibaloshi. Mula kwata kuchihile kudibupitila umulopa wa Yesu Kristo. Lelo ni lelo. Mukufu mapa. Iwe Jonas. Na kudimumala ya Isabi. Lesa ale kuishiba. Iwe na kudimumala ya poverty. Udimumala ya problem. Ichito takudi. Bati lelo. Lesa ale kukonka. Mwalo kupela chito. Kupela naife isuma. Amen. Na kudimumala ya malwela. Lelo malwela mailo malwela. Mungandu umuti every day. Ndalama ya kushitafia kude tale moneka. But ndalama kushito umuti ile moneka sana. Nomba wakata nyama kanano. Amalwela isa. Muna ndalama kuya. Nomba ndalama yapwa. Amalwela yapwa. Mwamba kukosa na kufia kude. Amen. So lekeni ndemye balelo. Na kunganda yako. Family yako. Bala bako. Iwe neka. Utimumala ya malwela. Lelo ni lelo. Ile kuluka. Isabi ya Jonas ya Luka Jonas. Na iwe abalo shiba imina life yako. Balukeni mutila Yesu. Wate toto na nibalase. Bongela na life yako. Na kuba imina mubini wako na malwala. Wate toto na nibalase. Boleni mwa malwala yako. Mushina kwa Yesu. Oh papa ule mwana na kula na fine. Bati mu family Yesu tabale ngila muchupo awe iwe tete mu family yakwe udi mu Yesu iwe takuli mu family yako hii family yako ni family ya kutipa ni family yani imbibo taudi na family ya buloshi bati ni bacha ni mu family ya buloshi amaka ba mami bani bacha mu village yaba fyashi yaba dadi bafika mwameshi ba ya kuchita ife muri bwi mu ya mwameshi ale fa kuchita ife ibo yambo kulanda
ale fa ko chite fi momeshi ni boyelelana no muntu ale momeshi muma suse muleshi mwa village fini ameshi tete ama po ale yabati asanga na skate ele mupela ile muposha ya muposha bati yako kula na skate amen ni buro shibwa maka bati bafwa ya ine mulo lwakwipaya badi bika ine mumbala ya kifwa na difwa kwa mapa 7 hour 24 hours lesa busha ine lekeni na iwe na kwa mafupa yako yauma life yako yauma wafo shali bati lesa abusha ine ulesa tumaile abusha life yako ikitendo msina kwa Yesu na tumaili na life yako huyu ndo shabi na life yako alukeni life yako aluke bala bakwe lelo akale luka bala bakwe akale luka deliverance yako wakubai kata chito ya bala bakwe tete kudila lelo ni lelo atemwe talete mwa lelo ni lelo aleluka mwana wa muntu kutuwa chita professor mwa mafupa bati shishibe iwe ole shibalesa fine na ine Samuel kutiwa ya Muzambia kukakula bana bandi lesa shishibe bati ule beshiba amen asebwa na ine ndebe shiba tete we ole yakuita abantu bati ine ndeka ne yakuita abantu shishibe ime hapa bonse nani amona ine na yakumuta pangana tieni mucheche mutu ale isafire fine lesa ale muita amen lesa dilana na ine na lesa ifi papa tulela na lesa ndi mwaicho tete mutati lobukutusa abantu tabale pela ino fale lekende fa kwikala muchechi yandi na kuchishimikira cyo chako sabati ndefa ukala awe Samuel tete we ukale yakuita abantu tete we ukala mbokula ndapati ine nekaka mbokula na mukano yake amen Samuel iwe ukale kala pangana bati ine yakuita abantu uye nesadila na ine tala yakuita abantu ba satana baleko ale kuita bati ale kuita iyo mwana wakwale saule chusha mwana kupela toto deliverance ministry yani tete yakushimikira umuchi bati ministry yani yakushimikira bana balesa mwana kupela toto deliverance so wase aisapa na kwamba lona yako yasenda shina shani na kuyako kwa shani lekeni ndachita prophesy kwa toto deliverance mwana lona yakwe basenda life yakwe ba change chisuma ba chisuma isa ububi amen opposite bachita life yakwe opposite lekende meba i opposite bachita ni balo shibalela na batiteti lesa talela anda so lesa le landa lelo yako kola sana lesa le kwemba lelo kwa teli toto deliverance ya mifupa ya uma teti mutumbi ni iwe life tayati bwino life yako ya uma batilelo lekeni fine mafibwele minofu ipwele imoyo ipwele upukeli mushina ya Yesu na kuni mwochadi kuni Yesu mwochadi teti la maka pukeli kwa teli toto deliverance pokela chufo chakwe pokela deliverance yakwe pokela itarama yakwe pokela resiti yako mushina kwa Yesu Kristo Amen. Undo shishina yakwe nani ale tushe life yako kabeli kulanda nabo lesa toma David Shilo Fansoni amen ndela na tishika huyu lesa wa Israeli lesa wa Joseph atuma ine ale kumbana na ine mubwa iche bwandi amen lesa wa dadi wandi Jafar adila na ine mu 24 hours ndefu akula namo na natamba TV ndefu akula nda malaika isa yeneka bofi bwana na lapa na watu wabombera ine tete mutu akale kulisha akwata victory kudiwe mutu sakale mina kutashia kwe ukale mutansa amen na lapa ule sawa Jafara alapa mailo nadela na badali bali bamupashi mufoni adela na fitu fisuma mulando life yani lekeni ule sawa Jafara aingina ni life yakwe mulando kumbusha life yakwe iwe udi Jonas ule dila mumala ya isabi ule dila mumala ya problem ule dila mumala ya poverty ule dila mumala ya chido takundi lero sibukeni udi mumala ya isabi ya problem bati isabi idi transport ya Jonas na we i problem idi transport ya kukutwala muipalo amen i problem idi transport ya kukutwala muipalo Roshibanga mba president wale fa kuchita election wale chibalambo kuchita campaign
Campaign. So hii problem ile kulisha ile kufuta campaign. Ndio watu kusa benki kudilesa. Wale mwenyewe taulo fya taulo pokela bebi. Te ukale kwa tafumu. Washala baisa benki kudilesa. Mambo kudumanya lesa. Mungu pitila iwe. So lelo wadila sana. Ifila mafilimu amesu every day. Ule tila mula ndo deliver sabalu mebakwe. Ule tila mula ndo deliver sanganda yakwe. Leke mdevieba. Nakuta badifu hapa. Nakubala bala kota badifu hapa. Lesa dikapa mo yakufika. Kose kombati. Uyu kipo mkwalesa. Ifikeni mwana kumake kula. Amen. Tulinakwe hapa. Tabadifu hapa batilesa kabia nikuba kakula. Kose kombati. Kwa mbile mu spirit yabo. Mubidi wabo. Amano ya kwate toto deliverance. Babukeni mumande ya baloshi. Babukeni mmochali ya baloshi. Mushina kwa Yesu Kristo. Amen. Kulitoa imina. Lelo ni lelo. Usatana asenda Kongole kale sana. Akutusha kale sana pati hapa. Marriage ya Satana ilepwa. Kula iputula. Marriage na kuchusha ilepwa. Marriage na poverty ilepwa. Marriage na chito takudi waya kulo chito takudi lelo hapa ilepwa mukufu mabakonse uleya bakalamba kumona mafuta muchuso na mumuto yakwe mulo ukusenda muchito ukale pokela authority ya konse uleya ukwate authority ya kudomino. Amen. Amen. Lelo ni lelo. Lande na neba lelo ni lelo. Lelo ni lelo. Landa bibi na neba landa kuno lelo ni lelo. Marriage ya bulo shile putuka. Marriage ya bulo shile putuka. Marriage ya kuchusha ile putuka. Marriage ya kuchusha ile putuka. Marriage ya divorce ile putuka. Marriage ya divorce ile putuka. Marriage ya poverty ile putuka. Marriage ya poverty ile putuka. Mushina ya. Mushina ya. Mushina ya. Sotelelesa. Lelo ni lelo. Landa ni tete mtu mwakwalesa. Landa ni naisa kupitila ineneka. Bati ngamu ine lesa tumaine. Awe hii marriage ya baloshi wale kuchusha hapa ile putuka. Amen. Hapa lelo ile putuka. Amen. Na kubasa ni fibi mulo ndo life yakwe. Amen. Na kwa to mulo pa kwa Yesu Kristo. Nefuta maskini ya yonse ya baloshi. Amen. Merci. Malaika wale saa ingila. Imeukala mfumu bidi ambo kuchita mpepo. Imeukala mfufitu shumufile pito mubidi. Ni malaika wale sale ya kuikata muntu na muntu. Ama chali yonsi ya baloshi. Na kubaike ka umomolu. Mumaboko. Apa ina putuka. Amen. Lande nini teti David. Le sadila na ine. Samuel nakupela maka ya David. Ule sadila na ine. Adikapabo. Ale shiba amashu yakwe. Mwana Bible ila na ngamu le sele na tale chinja. Ule satale chinja. Leke na chita bufwe wako mu life yako. Amen. Bufwe wako leso nikupe na fisuma. Amen. Amen. Jeremiah 29 verse 11. Nde shiba fitu nde peka mondo imwe ni fisuma teti bufi. Amen. Amen. So lelo ni lelo. Tule yakupepa. Bati lelo apande opela muntu wose. Lelo hapa na kuproma yako yako kola shani. Amen. Awe ini ndimtesi. Lesa wa Israel na Joseph. Adila na ine Samuel. Nde shibata ule shibakulanda. But ine ne kakala mukula na kudiwe. Lesa wa Jafara Isala na ine ule mona iwe. Yesu kul belenga yengi. But lande nishe. Nele sande chitafintu. Adi pela ina malaika babidi. Mwana kwa mungu mbala deliver subla fe bala babu. So hapa tule pepa. Nyabudina chete kelu. Moneni fi wi. Nde mona. Mwana mfula ile faya kuisa. Fina fitu fila chita pru. Ya white. Ah okay. Nde mona fitu fila chita. But fila nde mona ile chita nde mona. Fitu fila black. Fila ya kuputuka. Niala fungo bali pika. Batile ya kuputuka. Nekeni lalo. Ama nala ile shalapa. Ile kumano mutende. Problem ile shalapa. Ile kumano mutende. Ile kwata toto deliverance. Ile kwata nchito yakwe. Lelo. Kupitila mubofi wakwesa. Na kubika mchito. Na bika balo wako mchito isi. Ile tale kwata marriage. Adamu wako koadi. Eve wako koadi.
konsati na tuma malaika kumusenda abweleni. Amen. Na tuma malaika kusenda Evi wakwe, kusenda Adamu wakwe. Aliseni kukupa. Tula kuwa kudilesa. Ndia makupa ya uma. Batu watu makasisa mnuno kusema kudine. Ile finale sema kudine. Apa nde kufa kufuma no mwewo. Ifina mafyoso fiboleni. Ifina manifi pisi yakwe. Ni moyo ibweleni, moyo nifi ipalo yakwe. Amen. Fyose ibweleni pepeni kushina kwa Yesu Kristo. Pepeni, pepeni.